Гӕбӕроты Юля махӕн у зындгонд куыд зындгонд ахуыргонд. Йӕ рӕстӕджы 1970 фыццӕгӕм азы уый уыдис Японийы мӕ бакодта химикон элемент. Ну, бынтон ӕнӕ бакодта. Исправить скодта элемент в таблице Менделеева. Япония уыди приглашенный 71 годы. Открытый сарӕзта, ӕмӕ открытый сарӕзта, цалдӕр открытый сарӕзта, фӕлӕ сӕ уыди исправление валентности элементов дӕр уыди. То есть это, да, это серьезная ситуация. Уыцы рӕстӕджы, допустим, ну, да риск сордойт, да рисковать, уыдойт, конечно, номинированный, допустим, на Нобелевскую премию. Мы Сидӕр профессортимӕ Москвайы куы уыдыстӕм, это, ну, Юля тынг арӕх ссыди Москвамӕ, каждый месяц уыди практически командировочный ссыди институтӕй. Вот, мӕ уже кӕддӕр стӕр профессор уыди, точно нӕ хъуыды кӕнын, мыггаг уизердта, это женщина там и то. Не там живет, и то, ну, Юля-та уыди ахӕм адӕймаг уыди мӕ Южный Осетия ницы интерес кодта. Преданный человек был преданный именно йӕ райгуырӕн бӕстӕ. Цымыдис кӕны, Золдойы хъӕуы райгуырдис ахӕм сылгоймаг, кӕцы фӕстӕдӕр та кӕй кӕнджыстӕм фервӕзын кодта нӕхъӕн Хуссар Ирыстоны. Фервӕзын кодта стыр диссаг сарӕзта, нӕ фӕлӕ Золдойы хингӕнӕнимӕ Золдойы суой фыссӕг, зӕгъӕм, нӕ, ӕви зӕхкусӕг, охте зӕгъӕм, фӕлӕ сӕмӕй ахӕм ахуыргонд суой, уӕлдайдӕр та химийы хъуыддаджы, уый сымӕ афтӕ бафӕндыдис. Ерен сӕгӕй дӕр диссаг у. Цӕмӕд уыди уырыссаг, украинка, вернее. Ма баззадысты адон сӕ фыдамарди хӕсты, Сурк-Перевёсти хӕстмӕ мӕ нал раздӕхти. Сизӕрӕй баззадысты ӕртӕ сывӕллонӕй уыдысты, иуджы мӕ фыд у, мӕ йӕ хотӕ. Мӕ ӕртӕ дӕр рацыдысты, в принципе, ӕртӕ дӕр сты ученыйтӕ уыдысты, ӕртӕ дӕр. Вот просто сӕ хистӕр хо ссыди Мӕскуымӕ, мӕ уым баззади, уым фӕзиан и. Уым сӕрди. Мӕ уыдон йӕ кӕстӕртӕ уыдысты. Уыдон дӕр фесты Золдай скъола фесты, стӕй ма уырдӕм скъоламӕ рацыдысты фӕстагӕзты. Уым восьмилетка уыди Золдай, фӕлӕ ам горӕтмӕ рацыдысты ӕмӕ уыцы рӕстӕджы нӕ дӕр ахуыр кодтой гуырдзиаг ӕвзагыл горӕт. Афтӕ куыддӕртӕ фесты, фӕлӕ Москвамӕ ссыдысты. Мӕ фыд дӕр мӕ Юля дӕр. Мӕ Юля равзӕрста химия. Ерен Мӕ бабушка ӕвзӕрста, дуртыл дам ед кодта. Гӕххӕтт дӕр сӕм нӕ уыди, мӕ дам дуртыл цыдӕр формулатӕ дам фыста, мӕ дам ӕз не мбӕрстон, истытӕ дам ед кӕнид. Фиау дам исыди, мӕ дам формулатӕ фыста. Ну да, конечно, афтӕ просто сӕ мад уыди гыццыл, йӕхӕдӕг дӕр афтӕ уыди. Ну, афтӕ зӕгъуст ед уыди Ивӕд цалдӕр класс фӕсси класс фӕудин уыди сӕ мадӕн. Мӕ мӕ фӕндыдис ӕмӕ сывӕллӕтты ахуырӕй росӕв йӕхӕг след кодта тынг стараться кодта сӕмӕй ахуыр росӕв. Мӕрдтӕ сывӕллон дӕр сахуыр кодта. Фӕлӕ иу ласыди, именно ласыди, ласыди. Хӕзары мӕн дӕр иу схъомыл кодта. Бӕхъӕн горӕт афтӕ иулӕн ӕхсӕртӕ сывӕллон уыди, фӕлӕ мӕн нымадтой куыд ӕсбӕрц. Сахӕм сылгоймаг уыдис Юля йӕхӕдӕг. Мӕнӕ ахуыры хабӕрттӕ исӕм, Хӕзары сахӕм уыдис. Хӕзар уыди, куыд ӕй зӕгъӕм, афтӕ уыд. Нӕ хӕзары постоянно уыди молодежь, допустим, афтӕ уыд. Уарзта уыд афтӕ, молодежь уарзта, сӕттӕ дӕр кодта, студенттӕ дӕр сӕттӕ кодта. Это уыди, само по себе, жизнерадостный сылгоймаг уыди. Афтӕ уыд, едӕм нӕ уыди, чидӕриддӕр зыдта, допустим, не дадут соврать, едӕм нӕ уыди, ну, куыд злость ӕм нӕ уыди. Нӕдӕр мӕсты кодта адӕммӕ, нӕдӕр ид кодта. Вот добродушный, человек добродушный. Мӕ фӕндыд именно вот тынг бирӕ дохтыртӕ даже ам кусыджы больницӕйы мӕ сӕттӕ кодтой Юлямӕ. Уымӕн айразмӕ дӕр иу кӕуылдӕр сымбӕлдтӕн. Та иу куы нӕ уыдаид, ӕз ахуыр дӕр дам нӕ фӕуыдаин. В смысле, поступать дӕр дам не скодтай. Хуыз кодта, вӕччыгӕн. Именно, химия сашаттӕ кодта. Юля, чидӕриддӕр медицинмӕ сыди, уыцы рӕстӕджы иуылдӕр сыдысты через нее, то есть. Да, вот так мӕм куыддӕр дӕ мод нӕ уыдис афтӕмӕй, фӕлӕ ам куыддӕр моды мӕнӕ сымӕ дӕ моды кой кӕныс, охӕм зӕрдӕй кӕныс. Уымӕ мӕ сыди, фунджазмӕ сыди, мӕ фыд мӕ моды хицӕн сты. Ӕмӕ схъомыл кодта Юля фунджаз азӕй фӕстӕмӕ. Конечно, куыд мӕ мод афтӕ уыди. Уый нӕ хъӕуы, чидӕриддӕр мӕ зоны, иу дӕр зоны, что афтӕ, до сих пор бирӕ чидӕртӕ афтӕ. Куы йӕ базоныс, фӕлӕ ма фӕлӕ дӕ фыды худон уыди, зӕгъ, алчидӕр, алфыл кӕмӕдӕр кости афтӕ дӕ мад у. Нӕ зӕгъ, бирӕ кӕмӕдӕр мӕ фыды хо уыди, зӕгъ, вот именно подчеркиваю мама. Мастӕй рӕстӕг рацыдис мӕ йӕ бамбӕрстай ды ӕмӕ дӕ фыды хо, чи дӕ схъомыл кодта, уый стыр хъайтарджынад сарӕзта ӕмӕ фервӕзын кодта Ирыстоны, цӕмӕй завод ма саразой, мыщӕг завод. Мӕ уый нӕм уыди даже, как сказать, иттӕ дӕр нӕм уыди стӕр памятник дӕр чи уыди хӕзары полӕварийӕн кодтой, ӕдчен уый фӕстӕ ед куы рлӕууыди, уыцы ситуаци куы рлӕууыди. Стӕр сувениртӕ чи уыди памятниктӕ, ӕмӕ сыл даже уыди афтӕ фыст, другие фыст дӕр сыл уыди. Благодарим вас за, ну, уыцы хъуыддаг тыххӕй дам. Мӕ шы хъуыддаг уыдис, уый дӕр Уый та уыди ахӕм ситуаци. Шагӕй ахӕм карз хабар уыдис, куыд Это да, это до сих пор тынг бирӕ адӕм ӕмӕ ныртӕккӕ дӕр очень много очевидцев уыцы хъуыддаг чи уыдысты. Мӕ сӕ хӕс иу адӕм нӕ сыстын кодта. Мӕн особенно Цъунары хъӕуӕй дӕр ссыдысты, иу адӕм ссыдысты уырдӕм, забастовкӕмӕ уыцырдыгӕй ӕрцыд. Тъбеты, Тъбеты завод. Мӕ Цъунар дӕр тӕккӕ ссыд сюрнӕймӕ. Уырдыгӕй адӕм ссыдысты, поддержка кодтой. Ахӕм ситуаци уыди, ее потом начали преследовать. И то, что уартӕй Залда хъӕумӕ ссыдысты, йӕ модмӕ ссыдысты, мӕ йон хъахъ кодтой. Фӕлӕ шы ситуация уыди? Зӕйнӕ зонын. Ситуация была такая, что это, когда она завод Гурджистонӕй сид кодтой, что Гурджистонӕн уыди Советский Союзӕй указание построить мышьяковый завод на территории Грузии. Мерин Гурджистон равзӕрста бынат Южный Осетияйы. Мӕнӕ дам я сет кӕндзыстӕм, мӕ дам на 1300 человек нӕ, нӕ распад мышьяка дам афтӕ, афтӕ. Мах фарстам уже стӕй уже вариант уыди, куыд уыди, мӕнӕ сӕ иуылдӕр зыдта. Мӕ что мишок ӕнӕ распад у тынг, ну, что уӕззау я это, ну, куыддӕр. Мишок мишок Выброскваем байда, выброскваем байда, вад тяжелый воздухмӕ, атмосферамӕ, выброскваем. Мӕ сӕрмагонд бирӕ стыртӕ зионкӕ хӕссы. Не, не, ма я самый главный ситуация шуди, то есть Едмӕ куы сӕу я испарение, хо я испарение уӕззау воздухӕй уӕззау дӕр у ма. То есть оно там оседало бы обратно зӕххыл. Зӕххыл куы оседат кодтаид, ну, со временем экологическое бедствие Умо хӕхты хсӕн ис республикӕмӕ. Уымӕ, кстати, вот ӕвшейд мӕ бахӕццӕ Херн ее начали преследовать, мӕ уже вплоть до того, что я уже официально гурджистонӕй уыди указание задержать и так далее. Мӕ хсӕв осыди, хсӕв алыгъди. Южный Осетия. Хсӕв алыгъди, уже кӕй хъуымӕрчахстаиккой, мӕ Москвамӕ ныццыди. Йӕ хойы лӕг уыди, ирон лӕг уыди, стыр лӕг уыди, уый дӕр милицӕ кусӕг уыди, гӕс уыди. Мӕ благодаря мӕ уыди вхож Кремльмӕ уыцы лӕг. Пухатӕй лӕг уыди, Пухатӕй мӕрдты рухсагӕт уый дӕр. Мӕ бахӕццӕ кодта уыцы хъуыддаг, Ивад чи уыдысты Советский Союзы хистӕртӕ, уыдонмӕ фӕхӕццӕ кодтой. Фӕхӕццӕ кодтой хъуыддагмӕ, уыдон создали комиссию, выслушали. Она им доклад в Москве прочитала, ее выслушали, фӕзырдтой Академия наук СССР-ӕй данджы кӕй профессортӕ, ну, академиктӕ, профессортӕ, они создали комиссию, мордам раростой комиссия. Сӕмӕ изучить систему, горную систему и так далее, ахӕм стӕртӕ. Изучать кодтой сӕ географическое положение Южная Осетия, уыдӕттӕ изучать кодтой мӕ заключение рахастой. Ну, афтӕ действительно Габараева Юлия Александровна. Ты у меня я расчет, это это все это правильно, это мовта найдам жиган физически уже бесте аразен ничего визов. Мама визохто в течение там 15-20 лет на мохандам поколение knowledge нивжнясидевы. Юлиане иду юздалу висевелун там же нарой гурчи нивжнясид. Она это доказала, в Рассакта Сахада комиссия Соросту тоже подтвердили все, я нахаста. Масты Москва резолюция решили восстановить полностью институты Камкоста и так далее, восстановить ее в правах и так далее, туда-сюда. Она хам кutta, это не один день, уше кutta, уше кutta продолжаться кutta, тух кutta, тух кutta керума маромберто. Офтародис мя хусори русуне қовдест Саразын. Орвитен. О. Фален рвестуй камқав тух канен урдам. Ма ун дортар я туха кутто. Ну, уже ахска кутто, я. Уже официально шедис, одам шедис, мя жирто, на қаворозу, на хан. Да, да, она выступала вахта. Ума кесмоирн када юппет Москве бозиттуй мана қаворозун мархашинис зион вадай гуржин имберсто. Гуржи той кунам берсто. Гуржисту мехуратта Советский Союз саразути вахидери эда Гуржисту низко кума саразут уше. Ну и вот Советский Союз уди общий уди. Гуржисту зохто хорошо в Южной Осетии. Фалакуттейтер в Южной Осетии отменили Гуржисту не территория на гохто Не сарасты Гуржисту. Мастер именно Южная. Вот и все. Мама когда здесь отказали, Гуржисту нарас ниршит уше зав. Ниршит. Этим уже все сказано. Когда хамжа ход я десах машина сарсты. Ман бира хот бира хот най фалакаттар ёди магимесен балтам. Кад кад касашид ма вада фи бомбарчини шекуише ма уман ёди ма гофта у великий гуттаг дом сарста Юлия Алексеевна мадам штам сарстола. Вартадам тишу бенаттам да той ивет кусene бенат мадам Южная Осетия дам ирин дам офтедам шортой. Кемдер, конечно, обидно один человек, это шеспуркан, ума видение. Nej, men ste birata en ofta zagomyan irestun zuna shaqottok. Waldoy то кастерта фала ил қавежурн меирн юшодим окши диагай мен боргадар накутто шахоборо дисуи. Юрдеко бо касе ду мена костет бената то изову доросту шмо дақавендер. Не? Фала иннерги хобор кеш зион хостам я сармогунде орастуй хом мешегедер дахизоғдо кадай хом орастуй гуржистуни қовдсторозмад гуржистуна лакиосу ჭრიბო მომბორგა მაგასკე მაჯი ბენოტნოლოდის მა უլ то ყავიჟურე კეს მოდა ნახოს მაგასკე მა მაყოდი ფორს ფაზნდის ვადრასტაჯ მანა ხობარ ქორშდის მინ ფორს ავდოა მოსტნა я каратте ვად ჰომდარდის ხიშოუ მა ვითო ნიშ ჲენხოსკუტოვი ქოდდის ხობარ وما مانا كوسا نخماشاونش одимонж нахмашавенш я ымбарстоич хоборуи. Ну, Советский Союз уди, Советский Союз. И Советский Союз растаж. Да хага зунес ахан ситуация тадарчуди, что бнот да, кемдер да, фада держится за свое место одним словом. Ма ахан ро адам рознитест. Охма юшнясит патриот дар биреоди, один дар хузун адам дар. Маҷуш растак охам адам оди значит. Каду нашудест против, против. Ну, это ясно. Иске куй накенджен, иске накенджен. Фала оди охан ситуация. Ма ева додам ростодест, тенгбир одам ростодест, зунне студент юлар систем кутта, юлар чилейтер кутта. Мана уди охам фессагнам уди икоте Володя. Вот. Ну, семьями дружили Сабинутима. Ма уйдар ёфта фажерто. Александровна, дедам да великий силгуйма. Гуд, я не хастен, куди кен Володя эндар ёфта. Дедам шесаростой, мадам дедам силгуйма говгейдам. Адамедам кутсит куттай. Идам, иду қабатар, ну, как сказать, это героический поступок. Ялапу Юлиан, ялапу Рубиндер, дисоб хоз хашта майнум. Фазиани. Хӕсты быдыры. Хӕсты быдыры фӕзиан и героев един радтой, орден Леонай радтой, посмертно, конечно. Это 93 год. Ныртӕккӕ Юлиан исты хорзӕхтӕ исы нӕ республикӕйы? Ӕмборнӕй хорзӕх хо зӕгъу мӕ стыр диссаг у, мӕ ахӕм хъуыддаджы фӕстӕ, фӕлӕ уӕддӕр номарыны тыххӕй фӕрсын ӕз. Ӕфсӕрӕм иуылдӕр нӕуӕдзуниккон. Ну, я не допустим, куыд зӕгъӕм, рух у, ӕвӕццӕгӕн. Юляйӕн йӕ мӕнӕ ерынсы кой кӕнӕм, уый тыххӕй исты, зӕгъӕм, ахуыргӕндтӕ исты бакуыстой ӕ хъуыддагыл ӕмӕ йӕ раиртасой, куыд уыди, уыди ӕви историктӕ, ӕви кӕмӕ хауд уым? Ниш. Просто адӕм зонынц, просто мӕнӕ интернетте исфест, просто мӕнӕ кӕддӕрты газет усыстӕртӕ раласын байдайынц, сӕ сӕрӕн бирӕ чи раласын байдайы, уӕддӕр афтӕ аразынц, цӕмӕй донести до людей, что уыди мӕн афтӕ уӕхӕгмӕ фӕзындта, сӕрӕн бирӕ уӕд уӕхи интерес кодта. То же самое иногда кӕддӕрты фенын байдайын республикон газетӕй рауагътой, сӕрӕн бирӕ уӕд. Зайзурмӕ нӕ университеты университеты факультетыл сӕвӕрдтой Гӕбӕраты Юлияйы. Хо, уый та йӕ сӕрӕн бирӕ ТДФ ТДФ-ӕн университет кодта. Сарӕзта йӕ номыл кафедра, кафедра сӕвӕрдта. Хими, кафедра химийӕ номыл скодта. Вот. Уый дӕр мӕнӕ недавно сарӕзта йӕхӕдӕг. Дӕр ис рӕстӕджы, конечно, преследовать дӕр кодтой, дӕр хызы нӕ бабушка ӕртӕ сыстамӕ дам, ӕртӕ дам, дам, хӕжарӕй дам, ну мах залдай нӕ хӕжар кӕм уыди, уахс хӕжар ӕм уыди, афтӕ метров 700 уахс дӕр нӕм хӕжар нӕй. Мӕ апалшы дӕр зыны, уӕлейӕ бынмалшы дӕр зыны бойдӕй. Мӕ мӕ бабушка афтӕ мӕ дам, ӕртумыты дам, бӕхстысты бӕлӕстӕ чуди, мӕ дам, иум бӕхстысты бӕласы бын дам, бадтысты, мӕ дам, сӕминет читты, ше дам аразут, ам рӕссагони, мӕ дам, ам дам шаразут, ниш дам, ниш абон ӕзунги адӕм махӕн нӕ хъӕуы хъӕумӕ дам, мӕ джырмӕст иу мекког сӕр, Гӕбӕраты мекког сӕр, иулӕр ма ба, иулӕр сӕхӕрӕджи зунынч. Афтӕ бӕлӕсты бын иу дежурство кодтой, кодтой. Фӕлӕ все равно нам добилась своего. Самое главное был результат. Результат уыди, йӕхи куыд фӕндыди, афтӕ сарӕзта. Исты куы бафарстам, то уыди, уыди. Фӕлӕ афтӕ сама не рассказывала историю. Мӕ фыды дӕр преследовать кӕм байдыдтой уыцы рӕстӕджы мӕ ахӕм ситуаци уыди мӕ нӕ зонин, мӕ фыд чё хотела пойти, фӕлӕ даже я отчество фӕивта. Хум ӕфсымӕр уыдысты мӕ Джию Александровна Отинет Алексеевич. Вот. Фыд афтӕ просто дам, там на бумажке там хотя бы гыццыл лист отличить, там, уый тыххӕй дам сарӕзтой. Дӕр уым куыста, институты куыстой, дыууӕ дӕр институты куыстой. Ахӕм хъуыддӕгтӕй уыди. Уыдис 1979 азы, ашы хабар куы сытынг куы йӕ бамбӕрстой, уӕд уыди мӕнӕ, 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 мӕнӕ ӕстӕм аз. Да. Мӕ уымӕ Юля та зӕрдта 15 ссӕдз азмӕ хам сӕрӕг нал уыджынис. Уыджынис, фӕлӕ уыджысты рынчынтӕ, цъусгай цъусгай скъуыйджысты. Стӕй уӕлдай ахӕм бирӕ адӕм уӕддӕр нӕ уыдыстӕм, уӕлдай дӕр та Ирӕн. Фӕлӕ сыгӕй дӕр рӕзыдис 20 азы. Мӕ райдыдта Шеварднадзе чи арӕзта уыцы завод. Мӕ райдыдта 20 азы фӕстӕ хӕст. Райдыдтой ӕндӕр хуызы марынмӕ ргӕвдын ирӕтты. Мӕ исты бастдзинадджы ис ӕви куыд у ахӕм хабар? Йӕ пълан сӕххӕст кодта. Юля, гӕнӕн зӕгъынмӕ, уыцы хӕст ахӕм хуызы хъуамӕ райдыдтаид раздӕр, фӕлӕ Юля ӕрлӕууын кодта. Уӕдӕ, куы нӕй гӕнӕн зӕгъӕн. Нӕй дӕр афтӕ лӕмбынӕг куы бакӕсӕм мах нӕ историйы фадатмӕ, уӕд рымысӕм 20-ы год дӕр, алы хатт дӕр. По-моему, Гуырдзыстоны Ухӕм политика уыди холыходдӕр, цӕмӕй махордыгӕй он нӕ фӕкъаддӕр кӕной, он нӕрдыгӕй фӕтары кӕной, исты нӕ рымысой. Мы это всегда у них было, по-моему, на уме. Мы это тоже был один из таких вариантов. А почему бы и нет? Давай Рӕстӕгмӕ кокӕсӕм уӕлӕ 100 азы мидӕг сӕнчуч хабӕрттӕ алыхуызонӕй дӕр, физикон ӕгъдауӕй дӕр, ахуыры мидӕг дӕр. Мӕхӕй дӕр сӕрмагондӕй бахӕссӕн ис, сӕрибарӕй ис бахӕссӕн геноциды пъланмӕ, куыд мӕнӕ физикон ӕгъдауыл адӕймагы бабын кӕной. Ӕви сыстой ма сӕуи? Ну, это знаешь, какая ситуация. Сыстой ма сӕуыл нӕ уыди, фӕлӕ Нӕ, рынчынтӕ кӕнын куы райдайой, уӕд адӕм ӕмбарджысты ӕвӕццӕгӕн. Нӕ, знаешь, как Советский Союз рӕстӕджы ӕмбаргӕ все умалчивало. Нӕ, нӕ. Рынчынджинад фӕзындайд. Кӕд уый адӕм рабадти. Уый бӕрц адӕм кӕд рабадти, студенттӕ, хъӕу, цъунайрӕгтӕ, чидӕртӕ ма. бамбарын кодтой. Именно она донесла. Бамбӕрстой. Куыд химик, уже видишь, как уый размӕ уже. Айхъуысти хабар. Уый размӕ нӕ дӕр уже зыдтой, мӕнӕ уыцы Японияйы хабӕрттимӕ и так далее, с ней уже считались. Потому что в Москве тоже с ней считались. Мӕ уырдӕм куы ныччыди, уӕд просто химик не ссыди, мӕнӕ стыр хъӕуӕй. Фӕлӕ зыдтой, да, человек уже ахӕм у, прислушались. Мӕ мафтӕ кӕсы, допустим, я бынаты дӕр исчи уыдаид, тоже адӕм афтӕ сыстын кодтой, да, сус кодтой. Просто мӕн уже уыди гыццыл ном. Зыдтой сӕ. Уже зыдтой именно уымӕ зынскут просто мӕ стӕр химик решить скуттовтӕ, уымӕ уже заводовтӕ рахатджыни. Это уымӕн уыди иу стыр подружка, уый кой дӕр скӕнӕм, химик. Шестой школайы ахуыргӕнӕг уыди Виленчик Ида Рубеновна, ираг уыди. Вот, мӕ уый дӕр тыхджын химик уыди. Мӕ уый нын алы хатт дӕр бӕргӕ кодта Юля. Мама правда, вы там должны вашу мать ценить. Так мӕн дӕр йӕ ныхас афтӕ уыди, что прислушались. Просто йӕ ном уыди мӕ прислушались. Уый дӕр афтӕ зӕгъта, хабары тыххӕй дӕр зӕгъта, уый дӕр зӕгъта, махӕн гыццылтӕ сывӕллӕттӕ со стороны фылдӕр информаци дӕттой, чем мӕнӕ хӕжоры сӕрӕн, мӕнӕн, допустим, Юля йӕхӕдӕг жура. Юля ахӕм стӕртӕ. Уымӕ уӕд Шеварднадзейы пълан ӕрлӕууын кодта Юля. Афтӕ куы зӕгъӕм, уӕд Шеварднадзейы раз хуымӕтӕг адӕймаг уыдис. Афтӕ куы зӕгъӕм, Конечно, по факту. Фӕлӕ ӕрлӕууын кодта, фӕлӕ 20 азы фӕстӕ уӕддӕр йӕ пълан Это всегда, по-моему, уыдон алхатт уыди ахӕм пълӕнттӕ. Уымӕн мӕ уый хъуыдмӕ йӕ сисӕм, кӕд уый куыд мӕнӕ политик паддзахады мӕт кодта, адӕмы мӕт кодта, сӕмӕйджы куысты бынӕттӕ фӕзыноны Гуырджыстоны, уӕд ӕй Чъребой дӕ нӕ уозынч. Мӕ кӕд уый мӕт ис ӕмӕ адӕм кусуй мӕ 1300 куысты бынӕттӕ жойы, уӕд ӕндӕр ронсвер. Правильно. Фӕлӕ уой офтӕмӕ бынтон уый мӕт нӕ уыдис. Офтӕ куы хъуыды кӕнӕм. Стӕй мӕнӕ хӕхты хсӕн уый хуымӕтӕг хъуыды у, хӕхты хсӕн усы пъаркӕс у, уый йӕ бынаты лӕуджын ис. Уый дӕр куы нӕ ӕмбӕрстаиккой. Гуырджыстоны ахӕм химиктӕ нал уыдис. Нӕ, то же самое уыдон дӕр афтӕ расчет скодтой. Уыдон та наоборот расчет скодтой. То же самое мӕнӕ Юля ашырдӕм срасчет кодта, что афтӕуджени, мӕ махӕнджы сӕрӕн нӕ уыди. Уыдон та ӕндӕр хуызӕн срасчет кодтой. Афтӕуджени, мӕ сын адӕмӕн уыдонӕн уым сорд нӕ уыди. Уыдон та наоборот кодтой. Потому что там тоже еднау чи фӕндӕр любой завод каразын байдайӕм, допустим, слугнежи, вӕталхаттар байдайы выброс в атмосферу. То есть еще выброс в атмосферу, любой завод. Вот, мы, конечно, там тоже это знали, мы уыдон дӕр ахӕм расчет сын уыди. То же самое, говорю, именно Шамаров допустим, тебе. Ныртӕккӕ Уӕрӕс мӕ информацимӕ гӕсгӕ иу завод йеддӕмӕ нӕй. И правильно, уымӕ ахӕм. Иу завод, нӕхъӕн Уӕрӕсе. И то ученик кӕмдӕр научи. Кӕмдӕр. Шамайӕн уохсмосшува. Мӕ мӕнӕ шамайӕн телекӕстӕн мишокӕй куы фӕхъӕстӕ уай, уыцы моргӕй, уӕд буары шорм стовт кӕны, рог зынын кӕны, зӕрдӕйы хъыгдары паралич дӕтты, стӕг сӕры стӕг череп пырх кӕны, деформация кӕны. Мӕ уый афтӕ куы зӕгъӕм, ӕд уый мӕнӕ куыд биологический оружие ахӕм хуызӕгӕй набор. О да. Кӕм райгуырдим исты конд ис йӕ хӕжорыл, хамсорд ис ахӕм адӕймаг ӕви? Шдӕр бӕрӕг кӕнӕн, шдӕр. Не. Ну, опять-таки журен, для этого хъуамӕ исчи заинтересованный уа. Мушеид нӕй. Ма ды, зӕгъӕм, дӕхӕдӕг. Ма смотри, какая ситуация. Ӕз мӕхӕдӕг скӕнин, допустим, шестер. Фӕлӕ шамай дӕр навстречу хишот, шамай дӕр ошам. Тынг зын шедерты, тынг зын. Шамай даже то же самое Обеликс шамай дыл сывӕрой бытон офтӕвӕргӕнӕг ургусыл дӕр шамай сывӕрой. Хума как обычно шедерты. Иу хатт ма дын ӕй журын информаци ку агура интернеты, ныртӕккӕ дӕр уым агурӕм информаци, мӕ газет дӕр хӕудон сты. Уӕд чи хуымӕтӕгӕй мӕн ахӕм сылгоймаг уыдис, кӕсы рацыди заводы ныхмӕ, мӕ заводы рлӕууын кодта, уымӕн мӕ зиан хастаид Ирыстонӕн. Ӕндӕр мӕнӕ загътон, мӕ дӕ информаци куы нӕ зонай, дӕ мӕнӕ уыдис. Фӕлӕ сӕвыл журӕм ныртӕккӕ мӕ мӕнӕ мишакшы зиан хӕссы адӕймагӕн. Мӕ тӕрсыдаид. Хӕудон то хъӕуы адӕмӕн журын, йӕ гӕнӕнимӕ зонгӕ дӕр нӕ кӕнынч. Уӕлдайдӕр та сиаз 85 азы ххӕст кӕны Гӕбӕраты Юрийыл, хъыгагӕн, нал и не хсӕн, фӕлӕ асиаз у хорз дата. Мӕ ноджы иу зӕгъ, вот Абхазийӕн фылдӕр кад кодтой. Уыди ахӕм ситуаци. Мӕнӕ ссыди Александровна ссыди афтӕ 2000 годы Ардзинбаевӕ удӕгас уыди, мӕм фӕзырдтой. Фӕзырдтой, сӕм ныччыди. Ардзинбайӕн хӕзар балӕвар кодта. Дам, дӕ лӕппу героический фӕзианимӕ, дам, лекциятӕ, дам, ам фӕрс. Мӕ сразы хорошо, дам, афтӕ тынг загътам, майстой, афтӕ, дам, майстой, бурмӕстӕй куы кодта, фӕлӕ уырдыгӕй куы рцыди, уӕд сыбын ӕрцыди. Идӕйы Абхазӕй поездӕй рахызти мӕ хӕстӕджытӕм, фалейӕ басыди мӕ. Гыццыл абадти хӕстӕджытӕм мӕ иннӕ хӕстӕджытӕм сыди, то есть мӕ машинӕ ныццавта. Мӕ мын машинӕйы ныццавта мӕ вот уый фӕстӕ взӕвта къомалты уыди, куыддӕрты уыди и так далее, туда-сюда мӕ айвӕрсти, айвӕрсти, фали айвӕрсти. Вот. Фӕлӕ ма уже просто ӕртӕ фӕсарди афтӕ уыд. Уже къастилтӕ расбас кодта. Уӕдӕ мӕ ныфси мӕ йӕ ном рух нӕ уыдженис. Мӕ шамай рух ма удхӕтыл хъӕуы журын. Алыхуызонӕй дӕр кӕм сырдис, уым дӕр хъӕуы бакӕнӕн чи уыди, шы уыдис, мӕ бирӕ стыртӕ. Уымӕн махӕм адӕм ахӕм ситуаци мӕ хомӕнӕ нӕй. Мӕ шамай ахӕм хъуыддаг саразай. Бузныг кӕй ӕрбастӕ, кӕй ракодтай йӕ кой. Сымахӕн дӕр стыр бузныг. Мӕм афтӕ кӕсы, что ваша передача хороша, уӕд именно гыццыл история дӕр адӕмӕн равдисджын, кӕмдӕр молодежь нӕм рӕзы. Уыдон дӕр сӕмӕ чуть-чуть хотя бы представление уа, сӕмӕ хотя бы случайно интернетыл куы сымбӕлой, уӕд автомосит кӕм чи уыди, чи ащыцылгӕ, фӕлӕ хотя бы ноджы. Я так думаю, что чем больше ахӕм стӕртӕ кӕм Юлия хуызӕн адӕм нӕм тынг бирӕ уыди, дзӕбӕх, в смысле адӕм кӕмӕн куыд йӕ бон уыди, афтӕ кодта, хабар кодта Ирыстоныл. Мӕ сӕ хъӕуы иуылдӕр, по-моему, афтӕ хъуыды кӕнын. Ныр у фыццаг эфир, дарддӕр дӕр сыл журжыстӕм. Это очень, очень приятно. Ой. Чебаху.